Pasang ke spot mancing bos, pasang air. Teman Mas bro, bau udang mati nih, sedikit aja. Pakai udang mati. Semoga ada strike ya, lokasinya emang. Oke, kita lanjut ya. Pas lagi. Pas lagi bosku. Kita lempar lagi bosku. Pas lagi aku hilang lagi pakaiannya. Belum ada tanda-tanda bosku.
Pas pas lepas, entah ikan apa yang makan.